þá kemur hún labbandi og gerir eins og hún hefur gleymt einhverju. Örugglega þú veist sundfötunum sínum með eitthvað, gekk mikilvægt. En Isabella er búin að vinna eftir 20 mínútur. Þurfum að ná henni. Já, hún gleymdi sundfötunum sínum. Það er eitthvað staft. En eitthvað sérðu. Hún var eitthvað, já. Það er ekki ammæli og ég eitthvað, jú. Ok, Rakel sem að pöntaði tíma hjá, hún er veik og við ætluðum að cancela tímanum og fá því einhvern tíma setna. Svo sáðu það að það átti ammæli. Þannig að við bara pústluðum þessu saman. Hæ. Og hérna, við höfum þetta bara geggi kósi. Já, hvað sem gerðum við? Hún er svo dimman eitthvað. Wow, heyrðu þetta? Já, þetta var mjög kúl. Ég vona þetta heyrist í mér fyrir þig. Það var mega kósi, ég dró hana með mér í kalda, báðum löppunum honni. Oh my god, þetta er að sætast það. Það er lítill krakki á Audi, svona pínlillum bíl og var að keyra. Vá, hvað það var krútlegt. Þetta var ekki sko með ljósum og eitthvað. Já, núna erum við að fara á apótekið að hitta Jóa og Töru og Öglu. Og ég ætla að fá mér uppáhaldsmatinn minn í heiminum sem er... Lax. Nei. Já, þetta er þú veist uppáhalds rétturinn minn, ok, það er rétt, lax er uppáhalds maturinn minn, en þetta er uppáhalds rétturinn minn. Þetta er bleikja á saltblokk frá Himalaya. Himalaya? Himalaya saltblokkinn. Himalaya, það er eitthvað fjall í Danmörku. Danmörku? Já. Ég held að það sé nú ekki Danmörku. Himalaya fjall, vám, fannast eitthvað við það. Örgla ekki enn, veist. Þetta er mjög, Himalaya er mjög frægt sko, það ég held að sé til eitthvað svona fjallgarðir og svo sjór. Grétar að þú veist að edita þetta og við höfum alveg rátt fyrir okkur, viltu gjöra svo klippa þetta Ópp, það er sko, helsa mér að minna var tíu Akka, sjáum hvað hún hefur segja. Darkness my old friend, I've come to talk with you again. Sonja og Jói og Tara. Og ég bara samt stútan tveimur hamburgurum bara. Nei, og það var líka liðin á klostinu. Sem var líka Ég er svo hrættur ég er svo hrættur að þeir væri búin að borða það. Ég myndi æla mig eftir þess að sat ég inn á klostinu að borða hamburgurum. Spons! Þú ert það! Þú ert að móti inn það! Jóhann! Hérðu, nú skiljast leiðir Ó, já. Æ, nei. Ó, já, já, já. Ég var meina. Það er stærð. Þetta er fastið. Bro, believe in your dreams. Tossu leið dag. Bye. Glimt að leið ykkur að fylgjast með, en ég var að skutla svo nýju heim. Ég er hérna með dró, en fer að taka rosalega langan tíma og ég hef verið mælt eftir 8 mínútur í húðdótið. Þannig að ég er að þrýfa mér málengur á. Ok. Þá er ég búinn. Ó, þetta var svo æðislegt. Hún sem sagt, gufuvélin sem hún notaði fyrst var eitthvað biluð. Svo leðilegt, þannig að hún gaf mér ávaxtasýru meðferð líka. Þannig ég var í 1.5 tíma. Sonja! Ok, við erum að gera til launinu, sko. Þetta gerði ég bara í hverjum leika eða eitthvað. Hvað er að mynda þér? Ég er ökkur skilt. Þú veist alltaf að skilja þig. Daginn, eins og þið kannski sjáuð, þá vaknaði ég ofnæmiskasti. Ég er strax búin að skána eitthvað. Ég skal insertta myndinni hér, hvernig ég var fyrst. Allavega, veistlan í kvöld. Það er eins og fagin gott að ég verð orðin góð. En sko, ég er öll út í ofnæmi. Sjáðu kannski ekki nógu vel út af því að myndavélinn í þessu svona gerir mann sætari eða þú veist, filterar mann aðeins sem er ekki slæmt og það er að láta mig líta eitthvað presentable hérna. Já, sko, planið í dag, við nánustu erum að fara að hittast klukkan 8. Við ætlum að bora sushi frá sushi barnum á austur. Anna Lára er að segja um allt hitt og hún segir eitthvað kannski frá því eftir. Og Grétar ætlar að taka upp afmælið. Very nice. Þannig að við bara sjáumst eftir eitthvað. I don't know. Ok, ég er hérna með
þvottapoka og grisjur sem að ég setja á augun á mér. Það bara krysta vatnið úr. Ok, bless you, Billy. Ok, mamma og pappi er komin heim og þau keyptu aloe vera gel til að setja á húðina mína. Ég næ ekki að hreyfa mér andlitið. Þetta er svo skrítið. This is a beautiful look. Ok, hvernig ger ég? Kíma verða það þessi, þetta er bara rögg. Ok, þá þarf að koma með. Ok, mér finnst alveg er að gelið ekki vera nógu gott. Þú veist, það er alveg búið að róa húðin eitthvað smá. Mér finnst vant að raka og hún er bara í bullinu þannig að ég ætla að setja gristjógurt. Bara hreint gristjógurt á húðina og vonandi hjálpar það. Ó, hvað er róandi fyrir húðina. Sko, ég er að fara í förðum klukkan 3 og eins gott að húðum ég verður orðin góð þá. Good morning! Good morning! Ok, eins og sjáuð, we are in the middle of, eða we are in the beginning of my makeup. Ég er, það sést núna hvað ég er ógeðslega rauð í húðinni, en, you know. Ég var í æstum að, oh my god, me too. What color are you taking, miss? Hush, hush. Hush, hush. Great, thank you. And we're taking it on a Sephora 10 brush. Great. En við erum sem sett að reyna að finna út hvað við getum gert út í þetta auga. I don't... It's giving us trouble. Yeah, we do not understand. Þannig að við erum að hugsa að gera smokey eye. Það þú veist, það kannski sést þetta minnst. Við ætlum bara að prófa. Ok, I love this. You love this? Yes. We love this color. I love it. We love it. Okay, I love it. And it's called... I love it. Wait, oi! Hvað var nóttu skan? Hourglass. Foundation stick. Biscuit. Ok, I love it. More. Love it. Ég hef aldrei náttúrulega að mig. Biscuit á highlight svæði. Aftur skorðun, já Ég vil koma að spur Sér hann að fara úr Horfi ekki aftur Nei, er horfin að jörðu Fanga aukna blik Tímir er frá sig, já Bara ég og þú því Engin verið að skilja mig Engin verið að skilja mig Verið að skilja mig We were on the jam. We are going to be with him. Yes. To be five. Nei, nei, ég ætla heim. You are going home. I'm going to be with him. Ég hef ekki svona mikið þól í það að jamma. I'm a crazy jammer. I've been drinking since I was born. Yes. Mér vantar einhver samlöku ekki með kjöti. Pescatarian. Ég er pescatarian. Það er rétt.
Reyktu lax og eggjasalat, það er rétt. Ert þú pesketerían? Það reyndar ekki, ég borða alveg kjöt, sko. Ok. Ég ætla alveg mjög mikið fyrir reyktu lax. Oh my god, throw back, let me see, let me see. Another pose. Pose. Ok. Langsamt í eitthvað annað en þessu samlíkt.